Ma buongiorno! Buongiorno sto cazzo! Ma perché? E' domenica! Sei contento? E' il giorno come andalo! Sei contento? Sei contento o no? E' che sono contento che ci sono arrivata domenica! Fa' la faccia da contento! Più contento! Più contento! Più contento! Nooo! Così è troppo! Ok? Ti immagini che... Noi bisogna caricare la gente che è domenica no? Domenica mattina bisogna fare un po'... Bisogna dargli l'energia giusta no? Proviamo a fare qualcosa! Adesso ti dico io quello che devi fare! Sei pronto? Sì! Buongiorno buongiorno! Vai! Buongiorno buongiorno! Buongiorno buongiorno! Te deve venire la traguita tecnica! Vai! Buongiorno buongiorno! Con la musica! Buongiorno buongiorno ci siamo ci siamo! Ok ci sei! No fallo bene no! Buongiorno buongiorno ci siamo ci siamo! Ok? Con stile e con rispetto alla voce c'è Carletto! E qui vicino c'è no no Faustino! Ah io me la ricordo! Allora non possiamo fare niente! Io sono io! E poi gli altri non siete un cazzo! Vai via vai! E qui? E qui? Io non ho il porto più bene! Perché portalo via? Ma anche tu gli fai cambiare 20 maglie! E c'ha le sorche! E beh c'ha le sorche! C'ha le sorche! C'ha le sorche! Ma la piccola ho messo a dolore che ti scorrono! E dai venite che la ricordo via! Ma io non la ricordo un po'! C'è così che vale! Non mi piace! Ah io cammino! E' freddo qua! Allora! Metto le maniche con quelle tutte! E' portata tutto l'anno! Ma io c'ho una nera! Nera! Di che? Di marca! Che marca è? E che ne so! Champignon! Champignon! Aspetta! Le altre ricoglioni! Champignon! Si! Champignon! Si! Lasciami via! Oh! Ma che cosa facciamo? Che è? Testa di cazzo nucleare! Ma che è? Ma metto il marciapiede! Ma che cazzo guidi! Ah! Che cosa hai fatto? Eh? E' stamattina! Appena mi sono alzato! Eh! Oggi facciamo i gnocchi! E invece? Che fai? I gnocchi! Ma i gnocchi! Ma i gnocchi! Tu che volevi? Ma perché ce l'ho? Io vi voglio ce l'ho! Eeeh... Le cocemmo! No! Cazzo le per te! I voi i tagliatelle! Bravo! No i gnocchi! Bravo! Io non ho capito chi siete voi! Io so io! E voi altri non siete un cazzo! Sor Marchesino del Grillo! Del coccodrillo! Del coccodrillo! Del coccorrito! Del coccorrito! Tutti scatramato! Ma che l'è le bombe! Ole! OLE! te scoccio un po'